Ayan, andito si Boy Tapang. Magpapapicture tayo. Balik lang. Tara, tara, Wina. Tara, tara, papicture tayo, tal. Ayan, tara. Di, okay na yan. Yay! Woodstock! Come on! Si ano? Si Milky. Tara, picture tayo kay Boy Tapang. Yo, si Milky! Ay, si Milky! Yan, dito si Boy Tapang. Ang daming Woodstock, oh. May pa-games pa, may pa-games. Tara. Tara. Yay. Tara. Picture kami kay Boy Tapang. Selfie la, selfie. Idol! Idol! Pati ka na nagpa-picture? Mga singer. Ikaw na lang din mag-selfie, okay lang? Ikaw na lang din mag-selfie pa lang. Yun, ano lang ako? Yun, Boy Tapang! Ayun, selfie na lang. Paano ba to? Yes po. Isa mo yung mapin. Yo! Saan kayo sa Manila? Lagi, walang video na. Ang lang ako talinawan. Yung iba sa amin, Palawan. Ay, kasya ba? Ano ba tayo? Walang video, bawal video. Lagi. Ay, pwede, pwede. Nasa kakaroon. Malakawan. 2, 3, 4, 5. Okay? Ayun! Thank you! Thank you, Idol! Idol, napanood namin lagi yung mga vlog mo. Kuya, last na lang. Isa ba? Isa ba? Okay. Isa pa daw. Ay, wala lahat. Boy Tapang. Idol, idol. Idol.